wa mila se nyabe yovode begbe français yovo beni yovo po apodi la podi va evana Togo et d'ici Togo be jo pata va ran do kudo kitagon le fi kake va pra mi abegbe adodo va comme mi so wona dare o to emi le do mi abegbe ade yovo acha edoe ibe gba ko mi me gba tegbe de ndo ji na mi ase nyabe yovo yabe no me peda. Mais où ils ont les santé d'abord émission Ndobwena Milo Oyanambe Dokita Vi Muni Dokita maladie infectieuse et tropicale B spécialiste Mouana sensibilisation Egbea Mla Pompo so coronavirus B Doanchi Amesiame Mianopo Ameke Wedo Boule Wanchi Hohoa maladie pulmonaire, maladie rénale, hypertension, diabète, cancer, etc. Mianopo Amesi Sinwo Dinuere Tchao Ne coronavirus a Mbaleo Mbano Gogo et Amesi Siwo Mino Cloacide Kaba Coup savon Allo désinfectant Ne Lanyoa Mino Ahome Ne Lanyoa Mino do masque donc oui mais attention Ne Mika si masque anchi Milabama balolo Ganekwe masque à la odo Ganekwe masque à la odo Nibareno anti-inflammatoire, Sibé, aspirine, ibuprofène, nurophène, kétoprophène, voltaren, diclofenac, etc. Parce que on est dangereux. Donc à Aignan Mudakena Carole Peto Coup santé d'abord To Kekem Amesiame Akpena Milo Akpena Mikaka Eizanre Eizan Aignan na Milo Ezanenyo no chalo mi takpena egbea omudo na minyedo voa ke mi lectorontia mi la so de kokoko le mi o geste bio be mi aso so chonu e won chan me do kitan ko le fia o le fio mi o be mi ano klasi ba ekere gbon lo kita ye nyemu le d'accord de jine wa be mi ba mesisio me ga ho wa mi ba no gogo we o ku to susu be amega ho gbo edo ajo le a Ok, mia no réagir vite. Et moni mia mesisio mia ba mesisia o gbo étoile. E mia po wa gbo chan gba mi gba no gogo subo. C'est ça. Et la mesia elle a no de vieux nti, elle a no de kaje vieux nti, elle a mesisia nti. Voi nyenyibe a mesisia egbojo subo ne ba badoa était non grave donc mia le kurenti mia do viu anti voa mi gba na be mia badoa na we enya tie won mi gba badoa na mesisi mo nyi bo le di o da ga do wa be santé elle est fragile la messe wa be la messe am se gba le wa si be ke wa ene le amera mo wa edo ala lo kaba wa na no pe nkuvido